warahmatullahi wabarakatuh. Aku dengan Ibu Linda dan ini anakku Ayra. Semenjak sebelum saya punya produk dari MCI, banyak yang kita keluhkan sekeluarga, terutama aku mempunyai kista dan suka sakit kepala seperti migran atau pokoknya kalau kurang tidur atau capek itu pasti selalu sakit kepala. Apalagi anakku ini, pokoknya kalau ada batuk atau pilek, udah pokoknya pusingnya bukan main. Masalah alergi segala macam, pokoknya pusing, betul-betul ke dokter, betul-betul minum obat. Tapi alhamdulillah setelah saya mempunyai produk dari MCI, yaitu Bioblast dan Pendan Aura serta Nano dan yang lainnya, kita sekeluarga tertolong. Alhamdulillah dengan Bioblast ini banyak manfaatnya. Seperti saya dulu pernah punya kista, kadang-kadang suka sakit, tapi karena dari kista ini tuh harus rutin ke dokter, bolak-balik segala macam. Pokoknya ya menghabiskan semuanya deh, tenaga, uang ataupun semuanya. Tapi alhamdulillah karena ada Bioblast ini, kami sekeluarga pun tertolong, terutama aku sendiri. Dengan dari rendaman air Bioblast itu, cara kesehatannya kita juga bisa mengatur, karena dari semuanya dari sumbernya adalah dari air. Dulu pernah anak saya juga pernah sakit panas, kita bingung tengah malam mau kemana, kita nggak punya obat, rumah sakit kita juga lumayan jauh. Akhirnya dengan Bioblast ini kita taruh di kepalanya dia seperti ini, ya. Alhamdulillah itu panasnya itu cepat turun dari itu suhunya. Mungkin ibu-ibu juga yang punya Bioblast juga pernah merasakan ya, setelah kita angkat nih, jadi panasnya itu dia tuh seperti berbalik arah, jadi diserap dengan Bioblast ini. Alhamdulillah panasnya gitu bisa turun. Dan dari minumannya itu juga kita rendam atau kita suling, dia punya alergi juga hilang. Aku juga yang punya kista yang harusnya biasa suka nyeri, suka sakit kepala, itu dengan minum air Bioblast ini juga alhamdulillah saat ini nggak pernah kambuh lagi. Dan untuk yang kalung Pendan Aura ini, pokoknya ini bermanfaat banget bagi saya, karena saya suka bolak-balik, turun naik tangga, sering merasakan capek, apalagi dengan kondisi saya seperti ini. Pokoknya bentar-bentar ke dokter, bentar-bentar minum obat. Tapi karena benda yang dua ini, alhamdulillah saya bisa merasakan keluarga. Dan terima kasih untuk MCI. Mudah-mudahan sukses, lancar, dan bisa menyatakan kita semuanya. Amin, amin, Allahumma amin. Salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MCI, oke.